any help during the day that you are here, do approach any of us. Thank you. 在正式开始之前，请大家注意以下事项：一、将您的手机调至静音；二、洗手间位于大厅外；三、我们稍后将为大家准备了便当午餐。另外，如果你有任何的疑问，可以向我们身边带有胸牌、工作牌的人员义工朋友寻求帮助。So now we'll wait a few minutes for Rinpoche to may suddenly appear. So do stand by. Thank you. We believe in nurturing not only the body, but also the mind. As Dzongtse Khyentse Rinpoche reminds us, our children can learn to appreciate the qualities of the mind they have, how receptive and accommodating it is, like the sky. This philosophy guides our approach, allowing children to explore their innate potential, expand their thinking, and remain open to new experiences. At Blue Lion Preschool, every day is a journey of discovery. Let us follow our little warriors as they embark on a day filled with exploration, creativity, and connection. Each day, a different child takes on the role of shrine leader, leading the group in singing, meditation, and setting intentions for the day. Every child is invited to participate, fostering a sense of responsibility, leadership, and ownership. The Buddha is big and wonderful. The love of the Buddha is big and wonderful. The love of the Buddha is big and wonderful. Ooh, ooh, wonderful love. Through this practice, we cultivate community, compassion, awareness, and respect, setting a positive and mindful tone for the day ahead. Nature is at the heart of our learning. Children connect with the outdoors daily through exploration in urban farming activities like composting, tending to local fruits and vegetables, and understanding natural life cycles. This hands-on experience deepens their appreciation for sustainability and lets them experience the interconnectedness of nature and the world around them. Lost and found? Somebody lost a handphone? Please come over and collect if it's yours. The Blue Lion curriculum is a pilot Singapore brand that lays a thoughtful educational foundation for the whole child, articulating the innovative approach to Buddhist education as envisioned by Dzongtse Khyentse Rinpoche. Blue Lion's unique, customized curriculum offers a daily bilingual English and Chinese learning environment that is aligned with progressive education research. Through our unique programs, such as Bilingual Project Learning, Asian Heroes Book Project, and Wisdom Values, our children develop knowledge, cultural appreciation, and most importantly, wisdom. Announcement: can Miss Elsie Sim come by the counter? At Blue Lion, our learning is co-led by both children and teachers. When our little warrior shows a special interest, like sharks, the teacher nurtures that curiosity. They observe how it resonates with the group and may even invite experts to deepen the learning experience. This collaborative approach fosters curiosity and broadens perspectives of the young minds. As the day winds down, we gather at the closing circle to reflect on our experiences. We are invited to share what kind acts we gave or received,
what we are grateful for, and to dedicate our merits to everyone. At Blue Lion, every moment is designed to nurture kind, thoughtful, and engaged learners ready for the world ahead. We would like to express our heartfelt gratitude to Rinpoche for his invaluable guidance, and to our generous donors for their continued contributions and unwavering support. Every day, through the children's opening and closing practices, we are planting seeds of wisdom and compassion, awakening seeds of wisdom. Join us in this meaningful journey. Your support makes a world of difference. Please see us online at www.bluelionpreschool.org. An old woman once asked the Buddha, birth, old age, sickness and death, where do they come from and where do they go? Questions like these characterize the human experience, but in an age of mindless consumption and relentless searching, newer questions emerge. How should we live harmoniously with others? How can we distinguish illusion from reality? Welcome to the 84,000 Reading Room. With the touch of a button, billions of people have pages and pages of insight into subduing suffering and guiding our children. This is the story of the ultimate journey to preserve the world's greatest archive of wisdom. In 2009, in the Indian Himalaya, the world's most prominent translators, Buddhist scholars, teachers and volunteers convened for days, sharing decades of research to conclude that only 5% of the Buddha's teachings had ever been translated into a language spoken today. And in 50 years' time, there might only remain a handful of people able to understand these ancient languages. And these teachings, never shared in full, may be lost forever. With over 230,000 pages, work needed to begin, and quickly. So on behalf of future generations, the participants made a historic decision. They established 84,000, a 100-year project to translate the words of the Buddha into modern languages, making them freely accessible for all. From oral transmissions to palm leaf manuscripts, wood block prints, the typed word, and e-books. Across continents, over millennia, the transmission of this wisdom has required immense effort. Indebted to and inspired by the patrons and translators of the past, we believe that together we can ensure this wisdom lives on. Linking translators from the Tibetan plateau to the streets of New York, 84,000 harnesses the power of mind and collaboration, providing translators with editorial direction and support to ensure that these gems of wisdom are unlocked page by page. Bridging the gap between the ancient authors and the modern world, our innovations take the words scholars have long trained to recognize and give the modern individual interactive tools to understand them more easily. With new technologies and the next generation on the move, and on their phones, we are literally putting wisdom at their fingertips. We invite you to be part of our journey. Sponsor a page, share a sutra, or spread the word. A journey like this comes only once in a century. Join us at 84,000 and help us connect the world with wisdom. 曾有老妇人问佛：生、老、病、死，从何而来？去向哪里？对自我的疑惑是人类的本能。在消费时代，我们如何面对焦虑？如何与他人共处？如何教养后代？欢迎来到84000云端藏经阁。只需一点，任何人都能从佛经中得到实相的智慧。这是一个宏大的誓愿，我们将踏上一条漫长的道路。2009年，一群心系佛法的人齐聚印度比尔，在位于喜马拉雅山区的偏远村庄，
世界上最著名的佛法老师、传经译者、学术专家热烈讨论。他们看到，仅有不到5%的藏文佛典被翻译成英文，而在未来50年里，这些佛法瑰宝很可能因为艰深文字屏障而为世人淡忘，直至消亡。为拯救藏文大藏经，不使它淹没在历史长河中，也为了后人能够继承这伟大的智慧宝库，与会者做出了一个历史性的决定：成立84000佛典传译，一个致力于将佛陀教言翻译为现代语言并免费流通的100年计划。从口传到文字记录，从木刻到印刷，直到今天的电子书，每一次佛陀教言的跨国界传播都是一次艰辛的壮举。正是历代译者与护持者前赴后继的奉献，今天的人们才有幸了解古老的佛法智慧。从东方到西方，从寺庙到大学，过去10年间，84000邀请世界各地的译者共同参与，同时制定严谨而完备的编辑方针，为他们提供学术支持，为增进翻译效率而努力。佛陀的时代已十分遥远。Please rise. 我们必须思考如何让一般人更容易触及。You may perform your 3 prostrations if you wish to. Once again, good morning, everyone, to the day 2 of the teaching, Buddha Jumps Over the Wall. On behalf of our, 皆様、 of our event organizer, Siddhartha's ブッダ Intense Singapore, 壁を and 飛び our 越える online の streaming ティーチン team, グ we'd の like to 2日 welcome 目にようこ everyone. そお越しくださいました。尊敬的各位来宾和线上的朋友们，今回のイベントを主 Recording 催し in ます progress. シダルターズ・インテント・シンガポール、そしてオンラインのライブストリーミングのチームを運営しているものを代表しまして、歓迎のご挨拶を申し上げます。Okay, so we will do more practice this morning. 今日の午前中はもう少し実践をやってみましょう。I might end up talking more, since that has become the habit. もしかしたら最終的にはもっと話をしてしまうかもしれません。それが私の習慣になってしまっていますので。I think I mentioned this last night. Definition of meditation is something that we should pay some attention. 昨日の夜のセッションで言いましたように、瞑想の定義というのはもう少し私たち考えてみる必要がありそうです。Dhyan in Sanskrit really has something to do with, among many, kind of important element of the word dhyan is focusing.
这个梵文的サンスクリット語のディアンという言葉の意味はたくさんありますけれども、その中でもう重要なものは集中するということです。Definition focusing, not distracted from whatever you are supposed to aim or the aim, I guess. もっと良い定義というのは、おそらく集中しようとしている対象のものからそらされないようにすると、気がそらされないようにするということだと思います。So, let's say our focus, our aim is to experience who am I. で、ここでは自分が誰かということを体験するということに集中するということにしてみましょう。で、それはとても大事なことです。ここでは繰り返しませんけれども。So that is our aim, to find out who am I. 自分は誰かということを見つけ出すということがここでの目標だとしましょう。A way to find out who am I, from the Buddhist point of view, all the methods that we use usually are actually not dhyan. It's actually distracted. 仏教の観点から言うと、この自分は誰かというのを見つけ出そうとする方法というのは、多くのものは実は気がそらされてしまっているものです。気がそれてしまっているものです。私は男であるという、これは気がそれていることです。私は女性であるというのも同じです。I'm a student, I'm a teacher, I'm older than Singapore. All these are a distraction. 自分は学生である、先生である、というこれらのものすべては気が散っている、気がそれてしまっているということを示しています。Whatever we label is a distraction. 何でもそのラベルをつける、名称をつけるということは気がそれているということです。Can you see the dilemma here? What the worldly people think? Because worldly people spend a lot of money trying to build that identity. でここでのジレンマに気づきますでしょうか。普通の人々というのはこのようなアイデンティティを確立するためにたくさんお金を使います。We are sent to school to develop the way to define things. 私たちは物事を定義づけるということを知るために学校に行きます。Get a job, rescue others, help myself and others, build home, build big home, all that. そして仕事を得て周りの人たちの助けとなり、そして大きな家を建てようとします。需要找工作，然后要帮助自己啊，还是别人去建屋子，去盖很大的房子。So constantly we are doing something not dhyan. ということは私たちは絶え間なくディアーンとは違うことをしているということになります。We are constantly doing the floating as this, as that. 私たちは絶え間なくこのいろいろな物事の間を漂流しているということになります。私たちの目標は自分が誰かということを見つけ出すことにあります。仏教的な答え、これに対しての答えということについては後で話しますけれども、今朝はInstead of me giving you the answer, who am I?
私が皆さんに答えを与えるよりも、it would be good if you just just be conscious. 皆さん自但身が是呢，在这个そ今天こに意識を早上，向けるということの方が良い与其でしょう。让我给你答案，比较好的做法就是你仅仅只是去觉知觉察。Just be conscious of whatever is happening in your head or heart. 自分の中に起こっていること何でもいいですけれども、そこに意識を向けるということ。So I'm right this very moment, just a moment ago, I was hearing the air conditioning. 私は今このエアコンの音を聞いていました。那个冷气的声音。And at that moment, I was conscious that, okay, so that's what I am doing, hearing the air conditioning. そしてそのエアコンの音を聞きながら、これが自分のしていることだということに気づいていました。エアコンの音を聞いている自分ということですね。Now, just that, not to go beyond like, so is this sort of, basically not go beyond that, just completely staying in that. で、それよりも先には行かないということです。そこにとどまるということです。And this morning we will do something more traditional. 今日の午前中はもう少し伝統的なことをやってみましょう。それは皆さんに背筋を伸ばして座ってくださいということですね。で、その背筋を伸ばして座るということには多くの良い点があります。Now here I'm a little bit prematurely using a little bit of a tantric wisdom. で、ここではちょっと、未熟かもしれませんけれども、密教の知恵を使おうと思います。Okay, our goal is to find who am I. 私たちの目的は自分が誰なのかということを見つけ出すことです。Interacting through, let's say, very grossly, you interact with the world and to yourself with your body. で、皆さんがその答えを見つけられないでいるのは、自分の体との対話をしているからです。So the body that you have is a curse, at the same time it's a blessing. Depends on how you use it. その体というのは呪いであり、同時に祝福であります、火事であります。で、それはどのように使うかによります。You need to go to South Korea. 它可能是一种诅咒。如果你それは呪いになるのは北朝鮮に行かなきゃいけないというような時ですね。我并不是说一定如此。It could be a blessing too, but I think most probably a little bit of a curse. で、それはもしかしたら火事かも祝福かもしれませんけれども、多くの場合は呪いですね。因为他们全都开始看起来完全一样。And that's the problem with what we talked yesterday, standardization. Do you really want to become like a Starbucks coffee? それは、昨日言っていたその標準化の問題ということに重なってきます。スターバックスのコーヒーのようにですね。そして、予測可能になるわけです。で、それは非常につまらないことです。Anyway, we have a body.
で、どちらにしても私たちには体というものがあります。で、私たちは自分が誰なのかということの答えを探そうとしています。で、その体というのがその答えを見つける妨げになることもあります。しかし、同時にその答えを見つけるのを助けてくれることもあります。have concluded that sitting straight is not a bad idea. そして仏教の聖人たちは過去にその背筋を伸ばして座るということは悪いことではないということを見つけ出しました。From the highest point of view, actually sitting straight is childish as going to South Korea. 从最高的角度来看的话，最も高い視点から言うと背筋を伸ばして座るというのは韓国に行くのと同じぐらい子供な幼いことです。ですから、成就者たちがこのように座っているという図を皆さん見るわけですね。背筋を伸ばして座るということはとても子供っぽいことだからです。No need to go to the Siddhas of the Tantra, but even in the Mahayana. 密教の成就者だけでなく、大乗の成就者たちもそうです。We used to get a lot of scoldings from our teachers, my teachers. 私たちは自分の先生、師からたくさん怒られました。で、このように座っていると怒られたものです。あなた、トゥルクなのになんでそのギャングのような座り方するんだと言って怒られたわけです。You know, like Dunhuang paintings, all these ancient paintings, the bodhisattvas like this. で、後になって気がついたんですけれども、菩薩たちをこのように座っているという図がたくさんあるわけですね。こんな風に座ったりしている菩薩の図というのがたくさんあります。But having said all of that, sitting straight そうは言いながらも、背筋を伸ばして座るというのは、最もリスクの少ないトリッピングです。尽管如此呢，但是坐直大概是最少最不冒险的一个风险最少的方法。You know, it's a ritual. 它是一个仪式。それは儀礼のようなものですね。で、人間というのはそのような儀礼が必要です。お茶を入れるときに、火を起こして、お湯を沸かしてということ、それ皆儀礼で儀式です。She makes tea and there was one point she was looking for something, even though tea and everything is in front. And when I asked, what do you need? She said, incense. かつて私にお茶を入れてくれた中国人の女性がいました。で、私の前に必要なもの全部あったんですけれども、次何が必要ですかというふうに私が聞いたら、お香が必要ですと彼女は言ったわけです。ですから、儀式っていうのは私たちには必要なわけです。Ritual is beautiful, ritual is necessary, but you know, as in all the method, it has its risk. 儀式というのは美しく必要なものですけれども、その儀式のすべてのものと同様にリスクが伴います。You end up becoming a ritualist.
儀式を重視する人になってしまうかもしれませんし。Among all the ritual, I would say sitting straight. Well, not I would say, I mean, the masters, the sages of the past have concluded this is probably the least risk and a lot of benefit. で、私もそうですし、仏教の過去の偉大な人たちも言ったように、背筋を伸ばして座るというのは最もリスクが少なく、多くのいいことがあるものです。There are other sort of prescriptions, such as sit in a quiet room. その他には静かな部屋で座るなどという指示もあります。But I would not insist quiet room all the way. しかし私はいつも静かな部屋で座らなければいけないというふうには言いません。それは私が運転免許の指導員で、いつもサッカーフィールドで、サッカーグラウンドで運転をしなきゃいけないというふうに、指導しているようなものです。しばらく練習をしたらカトマンズの道で運転してくださいというふうに指導するでしょう。カトマンズの道で、運転ができたら合格です。今日のところは背筋を伸ばして座ります。もし、そうしたければ、もう少し、付け加えても良いでしょう。それに、咳をしないとか、あくびをしないとか、そういうことを付け加えてもいいかもしれませんが、私はそれは強くは主張しません。最も根本的なところをやります。Let us not bother about what your mind is doing. 自分の心が何をやっているかということには悩まされないようにしましょう。Let us just sit. ただ座りましょう。And importance straight spine may be good. そして背筋をまっすぐに伸ばして座るというのが大事です。もし途中でやりたくなくなってしまったらやらないでください。7分やりましょう。それほど長くはないですけれども、やってみましょう。時間というのは相対的なものです。I have to say this. The scientists, they believe time is relative. 科学者たちは時間というのは相対的なものだと信じています。And it's a contradiction that they don't believe in reincarnation. でそれは彼らが生まれ変わりを信じないということと矛盾しています。But time is relative. They should believe in reincarnation because that's also relative. 時間が相対的なものだというふうに信じるのであれば、生まれ変わりも信じるべきです。なぜなら生まれ変わりも相対的なものだからです。まあいいでしょう。なぜ哲学がいつも来るの、ここに入ってくるのかちょっと分かりませんけれども、やってみましょう。
Okay. いいでしょう。Our aim to find out who is you. 私たちの目的は自分が誰なのかということを探るということでした。To be authentic. で、私たちの目的というのは本物 Unique. であり、そしてユニークである、唯一無二であるということですね。Do you know? 標準化されていない、均質化されていないということですね。それが目的でした。で、どのようにするかというと、このような方法でやるわけですね。To visualize and all sorts of other meditations, please do. You know, whatever you want to do. 感想などをいろいろなその瞑想の方法を学んだ人はそれをやってください。何でも学んだことをやってみてください。 For the seasoned meditators, I would suggest coming to this. しかし、長年経験を積んだ瞑想者であったとしても、ここに戻ってくる、この方法に戻ってくるということをお勧めします。Just another definition of so-called practice, especially dhyan. ディアンの実践についてのもう一つの定義ですけれども、 Dhyan also has something to do with isolation. ディアンというのは孤立するという意味もあります。I think this is why we use also the word retreat. そしてリトリートという言葉がありますけれども、 Isolate, right? Isolate. So それはthis is why I think 一人になるということですね。 being in the quiet room, you know, it helps a little bit. 静かな部屋で一人になるということ、それは効果があることだと思います。Okay, the benefit of isolating. 一人になるということの良い点というのは、 There's a muddy water. Now, you know, don't think that, or as much as I like to claim you know, that I'm the original author of these, all of these are said and taught by the Mahasiddhas and the Panditas of the past. None of this is, you know, original from me. で、私が言っていることというのは、過去に大成就者の人たちが言ったことで、私が考え出した私のオリジナルではありません。原有的创意的点子，但实际上呢，这些都是过去的大成就者和班智达他们提过的例子，没有一样是我说的。Now muddy water. You want to see the clear clarity of the water. 泥水があるとします。そして、その水の透明さを見たいとします。So you want to isolate the mud from the water, so to speak. You know, like filter it out. そうすると、泥を水から隔離する必要がありま You す。 want to know who you are? もし皆さんが自分が誰であるかを見たければ、そして本物でありたいと思うのであれば、そして、本物であり、唯一無二のあるものである。そして、創造的である。ありたいと思うのならば、これがそういうふうになる方法です。なぜなら、自分の中にある考えをたどっていって、それを追いかけていって、そこに忙しくなってしまうと、そうなると、
コピー機のようになってしまうわけです。そこに創造性というものがなくなってしまうわけです。其实最终会成为有点像复印机一样。Even you may end up writing good songs, creative. そして、それをやり続けていくと、例えば歌を作ったりするかもしれません。できるようになるかもしれません。Copy it from here, copy it from there, put it together. 多くの今歌われている歌というのはいろいろなところからのコピーの寄せ集めです。Music, film, everything. 音楽も映画もみんな似たようなものです。Okay, you want to be creative? 創造的になろうと思ったら、これを試してみてください。これこそがその方法です。Visualize or anything. All I ask is just to sit. Your body straight, preferably. で、私が言っているのは、心を見つめてくださいとか、乾燥してくださいという、そういうことは言っていません。私が皆さんに言っているのは、ただ座るということです。そして、もしできれば背筋を伸ばして座るということだけです。Okay. Earlier, I was saying body can be a curse, but it can be a blessing. 私は体というのは呪いであり、火事でもあり得るというふうに言いました。呪いの部分というのはそれほどさらに説明を加える必要はないと思います。皆さんよく知っていると思います。保湿クリームを売っているようなところに行くとよくわかると思います。卖润肤品的商店就知道了。The whole health industry thrives on that curse. 健康に関する産業というのは、その呪いの部分を利用して栄えているわけです。The blessing, 发展。the blessing part, maybe, here, I will borrow a little bit of the wisdom of tantric tradition. その体の祝福に関する部分、家事に関する部分というのは、密教の教えを少し借りようと思います。Body can be very, very, it is a blessing. 体というのは、ブレッシング、家事です。Body is such a buddy of mind. で、ボディ、体というのは心の友達なわけです。仲間なわけです。Mind body sort of relationship creates something called sensation. 心と体の関係から何かのその感覚というのが生まれます。作り出されます。Sensation is important. I mean, その感覚というのはとても大事です。Anyway, sensation is big part. 非常に重要な部分です。我们都是非常重要的。有时候它可能会让我们也觉得很不安，但无论如何，它是很重要的一个方面。So yesterday, towards the end, we talked about cognizance. 昨日終わりの方で認識ということについて話を少ししました。So-called the mind has two elements. One is knowing, the other one is more like a feeling, so sensation. そしてその認識、心というのには2つの部分がある。1つは知ること、もう1つは感じること、感覚だというふうに言いました。Again, our aim to find out who we are, being authentic, all of that.
私たちの目標をもう一度言いますけれども、自分が誰なのかということを知ることですね。This time again, we do the traditional way. で、また今回も伝統的な方法をやってみようと Again, 思 we い will ま do the す。 sitting straight. 背筋を伸ばして座りま This しょ time I'm adding something. う。しかし今回は一つ What's your 付け加え sensation? ます。感覚を見つめてください。 Sometime, yeah, maybe you won't have a dramatic sensation at the moment. 非常に強い感覚というのはないかもしれません、今の状態では。But let's do 14 minutes. By then you will have some dramatic sensations. 14分間やってみましょう。終わりの頃には何か強い感14覚 minutes. を経験しているかもしれません。14分。14分です。14分間です。Yeah, do you need to do anything before that? 始める前に Stretch, whatever. 何かしなければいけないことがあればやってください。伸ばすとか、ストレッチをするとかですね。 If you feel sleepy, that's a sensation too. 眠気を感じていたら、それも感覚のうちの一つです。 Boredom is one of the most subtle sensation. 退屈というのは最も微細な感覚の一つです。 Because of that, actually, if you could only take advantage of boredom, oh my goodness, that も will し really make you so creative. 退屈を利用することができたら、自分の創造性というのを創造的になることができます。Right now, what do you do? The moment you get bored, 退 you 屈 entertain さを yourself, you know. 感じたら皆さんがよくやることというのは自分を楽しませることを何かやるわけですね。で、自分を楽しませることと Entertaining yourself is basically いうのは sort of injecting, you know, like basically every time you entertain this boredom, I think it makes you more and more stupid. それをやると、やるたんびに、自分はバカになっていきます。愚か者になっていくわけですね。You put leash on your neck and then give it to an entertainment. 自分の首輪をつないで、それを何かその楽しみに、上げているような状態になるわけです。Yeah, anyway, let's do 14 minutes. Sensation, okay? 感覚を見てください。眠気であるとか退屈さであるとかそういうものも含みます。14分間です。Annoyance, I don't know, whatever. 何かイライラするようなものとか。But maybe physical sensation is something that is more visible for you now. しかし肉体的な感覚ということの方が具体的で、見やすいと思います。やりましょう。
Eileen, しょ whoever, when the break time comes, can you tell me? Yeah. う。休憩時間になったら Now? 教えてくれますか？ Oh, もう休憩時間ですか？ creativity. 创意性。創造性ということについてですが、 But before that, I need to tell you this. In the Samadhi Raja Sutra, Buddha said, Sochun Chandra Rawang Mebayi. The way our life at the moment sort of manifest is like, you know, this potters. I don't know whether this the young people will even know. Potters, pots. Those who make pots, they have this what do you call it? Pottery wheel. It's a bit like that. That you spin, and then after a while you don't need to spin, right? It will spin itself. And then again you put a little bit of, I don't know, you chip in your spinning, and then it will keep on spinning. でサマディラージャスートラというところで、ブッダが言っています。私たちの人生や生活というのの現れ方というのは、陶芸で使う、ろくろのようなものだというふうに言っているわけですね。最初少し回すともう回さなくても自動的にずっと回っていくと。で、時々そのちょっと力を加えるとさらにずっと回り続けていると。そういうようなものだというふうにブッダは言っています。接下来就是自己转动。If you apply these methods, it doesn't mean that overnight your life will be sort of fixed. 如果你去この方法をやったからといって、すべての問題、人生の問題が一晩のうちに解決してしまうというふうにはなりません。But it definitely will fix the problem. Yes, it will definitely disrupt the flow of spinning of the wheel. しかしそれはその陶芸のろくろが回っているそれを解決するそれを止めるのには役に立ちます。You know, as the wheel is spinning, there's many choices, right? One is just stop it, you know, like by force. でろくろが回っているときにそこに何かをやるというのにはいくつもの方法があります。一つは強制的に止めるということですね。Decision to stop. でそのためには止めるという決心をする必要があります。Actually, that's something that was on the list I forgot yesterday. Decisiveness. でそれにはその決断力というのが必要なわけです。But we don't have that. This making decision is really difficult. しかしそのような決断をするというのは難しいものですから私たちはあまりやりません。I'm not even talking about small things like looking at the restaurant menu. 私が今ここで言っているのはそのレストランでメニューを決めるというようなその小さいこと
ではなく、子供を産むとか産まないとか、そういう決断のことも含みますし。要选择文书还是观音，就连这样的决定呢，真的是有点离谱。And by the way, it's related to creativity. Decisiveness is it's being creative. We will talk a little bit later. で、その決断力というのは創造性と関係しています。このことについてはまた後でお話しします。で、ろくろが回っているわけですね。で、突然、それを突然止めるというのは勇敢さと決断力が必要なわけです。And also what the Buddhists call merit. そして、仏教でいうところの功徳ということですけれども、功徳、メリットというのは、when you will not believe this, but actually sitting, this is really getting aligned, getting familiar with, or if you like the classic word, collecting merit. この信じないかもしれませんけれども、この座るというのは功徳を積むのにとても重要なものです。如果你要用我们传统的字眼，就是累积功德。I'm sure you like the word collecting because in many ways we are, what do we call it? Pack rat? What do you call it? Pack rat? Do you have such idiom? Pack rat? Those who collect, right? Yeah, 收集。就是我想皆さんこの功徳を積むとか集めるということをとても好んでやると思います。Pack rat seems to cause a lot of catch-22 situation. でこのパックレットというのはキャッチ22の状況を作るわけですね。So especially Asians, Chinese, maybe, collecting merit may be the good word for you. ですから特にアジアの人々にはこの功徳を集める、功徳を積むというのはいい言い方だと思います。Getting familiar with merit. 那时不时呢，你们也可以用这样的字眼。時々その功徳ということに慣れ親しむということを考えてみてください。I don't know the English word, but the Sanskrit word punya or a Tibetan word sonam has something to do with the ability. The quintessence of the merit is ability. この英語ではメリット、サンスクリット語ではプニャ、チベット語ではソナムと言いますけれども、それは能力ということと関係しています。功徳というのは能力なわけです。就像有些人并没有享受榴莲的功德。And some people have bad karma of doing a Duran retreat. 那有些人で、ある人々はその10連のリトリートをするというような悪いカルマを背負っているわけです。見たことがありますけれども、10連のトリップを見たことがあります。Anyway, merit, being able to. で、その功徳、徳というのは何かができるということですね。カプセルホテルに泊まっても快適に過ごせる。I don't know, Peninsula Hotel or something. ペニンスラホテルの
スイートルームで過ごすのと同じぐらいカプセルホテルでもくつろげる、快適に過ごせるというような能力、それができるということですね。Yeah, this is really important. So many people have this merit. で、多くの人たちはこのような徳を持っています。My bag is full, my pockets are full, but every time I need something like a pen, it's missing. で、私のバッグはいつもいっぱいですし、ポケットもいっぱいですけれども、ペンが欲しいときにいつも見つかりません。Every time, whatever we ask, like a nail cutter, they have it. しかし、ある人々は小さなバッグしか持ってないのに、何か欲しいというときにそのものがすっと出てくるわけですね。爪切りのような。で、それがそのプニャ、能力ということです。で、どうやってその能力を失うことができるでしょうか。Having a lot of trip. 你就太多的旅程。So the 7 minutes, 14 minutes of staying at home important. ですから、それをどこかに行ってしまって失わないようにするために7分座ったり14分座ったりして、家にいるようにするわけです。The wheel spinning. 转動。Now, if you have ability, merit, even though you don't have the decisiveness, if you have a merit like what was his name? Sudharma, right? I think so. Yeah, Sudharma, I think. OK， 就算你没有那个功德、那个能力，对不起，如果你有那个功德和能力，就算你没有那个果断性，就好像这个人物一样。Supposedly, many centuries ago, this guy called Sudharma, please check. スダルマという人が、昔々いました。で、ネパールの道を歩いていて、这许多世纪前呢，有一个人物叫苏达玛，他名字不确定，但他行走在尼泊尔的街上。And on the road, he saw Dipamkara. そしてその道でディパンカラを見ました。不知道他是佛啊菩薩。そのディパンカラがブッダであるとか菩薩であるとかいうことを全然知りませんでした。しかしディパンカラはとても美しく見えました。And because of that, his name was also Dipamkara, the holder of the light. その美しさからそのディパンカラ、光という多くの光という名前が来ているわけですけれども。でそのスダルマはこの美しい男の人が向こうから来るのを見つめたわけですね。And then he saw pothole, mud. でそして、さらにそこに、こう穴があってそこに泥があるというのを見たわけです。Needing to go through this mud, that's a shame. I will take out my hair and put it so that he can walk over it. で、その美しい人がその泥の中を歩くというのは良くないことだと思って、自分の髪をその泥の上に敷いて、でそこを歩くといいだろうというふうにしてそうしたわけです。で、その決断力ですよね。見も知らない人のためにそのようなことをするという決断力ですけれども。And that decisive moment of that action, at that moment, Dipamkara said, in the future, you will become Shakyamuni. でその瞬間のその決断力についてそのディパンカラはスーダルマに、将来あなたはブッダになるだろうというふうに、言ったわけです。So that kind of, that kind of decisiveness or any kind of method of stopping the spinning. ですからそのような決断力あるいはその回っているろくろを止めるどのような方法であっても
rest of us, we are not that fortunate as Sudharma. で、私たちはそのスーダルマほど幸運ではありませんから。例えばシンガポールのような場所では道路に穴など開いていません。So even if Deepamkar walk in, what are you supposed to offer? This everything is so clean. もしもディパンカラが向こうから歩いてきたとしても何もそのオファーするもの、差し上げるものがないわけですね。ですから私たちのようなものはある一つの行動に頼らなければいけないわけです。それはろくろをこれ以上回さないようにするということです。ですからその自然に止まるようにするわけですね。で、それをどのようにしたらいいでしょう。で、それがその私たちがやった7分間、14分間のやったことです。Water, you want to see the clear water, you want to isolate the mud. 泥水から透明な水を見たいときには泥水から泥を取り、別々にしようとするわけですね、水と泥を。Do you have enough for the next? Do we have enough time? 30 minutes. We have enough. 30 minutes. We have. Okay. So 30分あります。let's do one more. からもう一回やりましょう。Again, sitting straight. 背筋を伸ばして座りましょう。Sensation also. 感覚もそうですが、もう一つ加えます。No need to sit straight now. 今やらなくてもいいです。まだ聞いているだけでいいです。This time, knowing. Remember, I was talking about knowing and feeling. 知ることと感じることというのを言ったのを覚えていらっしゃると思います。You always end up knowing something. いつも私たちは何かを知っているわけです。知り続けているわけです。失神してしまったり、昏睡状態に陥らない限りですね。密教の行者でもずっと知ることを続けているわけです。惊吓到呢，可能就比较知道的少一点。You always end up knowing something, knowing or cognition, conscious of something. いつも何かを知り続けたり認識し続けたりしているわけです。で、それを見ていってほしい、見続けてほしいわけです。Lots and lots of like a river-like flowing of knowing. Just whatever is the current one, you just observe that. で、川の流れのようにたくさんのその知ることというのが流れています。で、何でもその今流れてきているものというのを見てほしいわけです。やってみましょう。21分間やりましょう。Okay, let's start. 始めましょう。
think all the sort of random points we have discussed last night, these are all, they overlap, they're all connected. で、昨日の夜、いろいろなリストを、議論をするトピックのリストをいろいろ話しましたけれども、それらはつながっているわけですね。自分が誰であるか、Being authentic, 本物であること、try not to be a standardized, 標準 franchised person. 標準化されない人でいること。那种特许经营的那种标准化的人， decisiveness, 果断，決断力、 and creativity. 还有想像力、 Yes, of course, the 創造性 creativity, the poetry, the, I don't know, flower arrangement, living room arrangement, I don't know, writing songs, of course, but much more than that. その創造性ということは詩を書いたり生け花をやったり、部屋を模様替えしたりとか歌を書くとかそういうことだけではなく、それ以上のことを指しています。For instance, in our world, we cherish truth. 例えば私たちの生活の中では真理というのは非常に大事だと思います。あるいはその誠実さというのも大事だというふうに考えます。If you are not creative in honesty, you can get into trouble. しかし、その誠実さにおいて創造性がなければ問題を作り出してしまうことになります。Non-creative honesty. 時には創造性のある嘘というのが創造性のない誠実さよりも良いものであったりすることがあります。Also, being savvy to be yourself for yourself. 自分にとって、自分に対して賢いことというのも大事です。善于为你自己而做自己。 Being creative, 有创意， to live in the 創造 world. Being creative with the in-laws, being creative with a nagging mother, being creative with a spoiled child. 甘やかされた子供やいつも何かを要求してくる母親に対して、想像力があること、創造性を持って対処することというのはとても大事です。You know, these things, more and more I realize, these things you cannot learn in the Ivy League. でそのようなことというのは IB リーグの大学で学べることではないわけです。このことに私は気づき始めています。実際のところ IB リーグの大学での教育というのはそのようなことを壊してしまいます。Annoying people. 所以我们这个世界上で、この世の中にいる博士号という PhD を持った人というのは人々をイライラさせるような存在なわけです。彼らは他の人々よりも心が狭く、より多くの偏見を持ち、彼らの偏見というのはよりたちの悪いものです。なぜなら彼らは博士号を持っているのですから。家に戻って実家に戻ってきても母親や父親とどのように関係を持つかというのは分からないでいるわけです。All your family fortune that you have accumulated for generations. で、それはこの中国人の家庭ではもっと重要な意味合いを持つわけです。And they will come back to you with all these banners of freedom and, all of that kind of thing. そして、家族の名誉というよりも、個人の自由というような旗を掲げて戻ってくるわけですね。
そして、その点において、皆さん自身も無実ではないわけですね。加担している部分があるわけです。なぜなら、子供たちにそのような大学に行きなさいというように、投資をしているからですね。で、これらすべてが創造性を失わせるということになっているわけです。Just let loose your teenage kid in the middle of the desert without credit card and phone. で、時には砂漠の真ん中で自分の子供たちを見捨てるで、その子供たちにスマホもクレジットカードも渡さずに見捨てるというような勇敢さが必要なこともあるわけです。で、皆さんには創造性があるようです。で、それと関連しているのが、その偏見のない心、広い心を持つということです。で、その瞑想をたくさんすると、広い心を持つ、偏見のない心を持つことにつながります。で、この広い心というのはとても大事です。で、それをどのように、実現したらいいでしょうか。で、それはブッダが話題にした一番最初のことです。The truth of dukkha, suffering, is actually to create open-mindedness. で、ブッダが説いたその死生体、苦しみというのは、この広い心を養うためのものです。で、このドゥッカというのは、すべてのものは完璧ではないという説くわけです。完璧なものは何もないと説くわけですね。あなたの親友が子供に対する犯罪者であるかもしれません。Traditionally robed monks and nuns could be kleptomaniac. そして、伝統的なその装衣を着た僧侶というのが、But you should love your best friend from the bottom of your heart. そうであったとしても、皆さん自分の親友を愛するわけですね。大好きなわけですね。Sangha member, you should really venerate from the bottom of your heart. 然后对你这个偷窃狂的クラフトマニアの友達、あるいはそのを尊敬するわけですね。休憩にしましょう。And I want you to actually dwell on the imperfection during this break. で、この休憩時間の間に、すべてのものは完璧ではないということについて少し考えてみてほしいと思います。で、その実践というのは、その座ることだけにあるわけではないわけですね。life. 完璧さがないということは、人生の生活の中すべてにあるわけです。Thank you, Rinpoche, for the teaching. Mic test.
Mic test, mic test. Sorry, we'll take a 10 minutes break. If you can return to your seats by 11. Thank you. 休憩10分間です。日本時間で、12時までです。
Please return back to your seats. Thank you.
Okay. The Sanskrit word dharma, translated in Tibetan as che. 藏文在达摩サンスクリット語のダルマ、チベット語に、チェと訳されましたけれども、It looks like the Chinese seems to use the word way. 看起来华人で、通常中会国用語ではウェと言われるようですが、 This is much better than, I don't know, spiritual 这其实 religion. 这其实比で、この言葉というのは精神的なもの、あるいは宗教というよりも良い単語のような気がします。The Sanskrit word dharma has many meanings, at least 10 very talked about ones. で、サンスクリット語のダルマという言葉には多くの意味があります。で、よく言われる意味でもう10等ほどの意味があります。I'm going to use the word way. I don't know how, when you say way, I don't know what you really mean, but I'm going to speak based on how I interpret. 私はウェイという言葉を使います。本当に中国人の中国語話者の中でどのような意味とされているのかはよくわかりませんけれども、私が解釈した意味で使います。It has a lot of nuances. で、このウェイという言葉にはたくさんのニュアンスが含まれていると思います。Here I'm using more, when I say the way, I'm using more its character. で、このウェイという言葉を私が言うときには、その性格のことを指して使います。
で、この水の上というのは湿り気である。で、火の上というのは燃えている。で、空の上というのは空間であるというような感じですね。It's really important, especially for those who want to understand Buddha Dharma. 这很重要，尤其で、これ是那些想は要对佛法仏法を理解しようとする人たちには、この上というのを理解するのがとても大事です。Along with many Indian wisdom tradition, and I think also Chinese tradition, such as Taoism, it somehow so-called Buddha Dharma is now into the basket of religion, and even myself, in many occasions, even though I hate it so much, I have to speak as if Buddhism is a religion, because that's the only way to communicate. で、どういうわけか、このさまざまなインドやそして中国の知恵の伝統の中、そこには道教が含まれますけれども、その中で仏教というのが宗教のカテゴリーに含まれてしまっているということは非常に不幸なことだと思っています。で、私はこのようなカテゴリーに仏教が含まれているということを嫌いなのですけれども、いろいろなところで人々とお話しするときには、そのように宗教として話さなければいけません。なぜならそれがコミュニケーションを取れる唯一の方法だからです。で、そこから抜け出す方法というのはまだ見出せていません。で、物事というのは完璧ではないわけですから、それに乗っていかなければいけないわけです。それはヒンドゥー教と似ています。It's quite amazing. It's a mispronunciation of Persians. で、このヒンドゥー、ヒンドゥーというのはこのペルシャ語の誤った発音なわけです。けれども、今日私たちはそれを使っています。で、この50年後にもしも広東語が世界で最も強力な言葉になったとしたら、bow down to saying the word 링포체 チベット人もリンポチェというような広東語風の発音で、発音しなければいけなくなってしまうでしょう。それがコミュニケーションが取れる唯一の方法だからです。これとてもフラストレーションのたまることです。で、私、自分が仏法の実践者だというふうに言ったときに、getting used to, getting closer to the way you really are. それは自分がそうであるというところに近づいていく、自分が近づいていっているわけです。So-called Dharma practice in this manner. で、少なくとも私たちのうちの何人かはそのような仏法の実践に慣れていかなければいけないわけですね。で、昨日私は今回とても浅い話をします。しかしと言いましたけれども、それは仏法に関係しているわけです。The mindset of a present generation
who are approaching so-called Buddha Dharma in this manner. で、それは現在の世代が仏法にアプローチするそのやり方とそのマインドセットに馴染むようにやっているからです。Because if I go in the most pure form, it's difficult. で、最も純粋なやり方でやろうとすると、それは難しいからですね、皆さんに。Shakyamuni Buddha, right after achieving enlightenment under the Bodhi tree, this is what he said. 释迦牟尼佛で、ブダ・シャカムニが菩提樹の下で悟りに達したとき、そのすぐ後にこのように言いました。自分は何かを見つけた。Actually, yeah, he found something that has a 5 different character. で、それには5つの性質がある。Profound. それを1つ目の性質は深淵で、peaceful, I guess so. 平静、調和しており、極端に陥らず、brilliant, 素晴らしい、uncompounded or unfabricated. そして作り上げられたものではない。それが自分が見つけたものであるとブッダは言ったわけです。で、これは非常に大きなステートメントです。産後の後にこれを見つけたというふうに彼は言ったわけですね。He never said nobody is going to listen to me. He says nobody is going to hear this. で、彼が言ったのは誰もこれを聞く者はいないだろうと言ったわけです。Therefore, I shall adopt to this life of silence and stay in the forest, something like that. ですから私は何も語らずに森の中で暮らそうと言ったわけですね。So when I was giving you the list yesterday and today also, I am really trying to not get too astray from this profound, brilliant, uncompounded, all of that. ですから昨日の夜、そして今朝もですけれども、このリストを、話題のリストを上げたときに、そのリストがこの深淵で素晴らしく作り上げてられていないというところから、あまり遠く離れないように、このリストを私は作ったわけです。Actually, supposedly Brahma and Indra came to him and say, please don't do that. で、そこでブラーマとインドラがやってきて、そのようにはしないでくださいというふうにお願いをしたわけです。あなたは最も素晴らしいお方ですと彼らは言ったわけですね。You would know how to make whatever you found digestible by the others. で、あなたが発見したものを他の人たちが分かりやすいように、話す方法をご存知なはずですと言いました。Do you know what that means? They are asking him, please make it shallow. そこで言っていることは、浅くしてくださいと、話を浅くしてくださいと言っているわけですね。それは慈悲の心からそうしてくださいというふうにお願いをしているわけです。Vested interest. で、そこには彼らに利益があるわけです。You know, whenever we communicate, there is always a vested interest. There is a personal agenda.
で、そこにはそういうふうに言ったときには、いつもその利害関係、というものがあるわけですね。So, like you have an agenda, but you don't say what this agenda, you say something else. 何かその目的があったとしても、そのことを直接触れずに何か違う方法でそれを言うというようなことをよくやるわけです、私たちも。But that is a statement with a vested interest behind. で、最初にそのブーダが言ったのは全てのものは無常であると言ったわけですけども、そのステートメントの裏にはその利害関係があるわけです。Everything is impermanent. Actually, that is what do you call it? Like it's just to hook the audience. このすべてのものは無常であるというのは、その聴衆の注意を集めるためですね。で、本当に教えたかったことは空想であり、如来像であるわけです。Okay. Again, we will do a few more meditations before lunch. で、お昼ご飯の休憩に入る前に、何回かまた瞑想をしましょう。Again, just to remind you, meditation is, the word meditation, gom, is really to develop this habit to get closer and closer to the truth. That's how it should be. で、このメディテーション、瞑想、ゴムというのは、真理に近づくその習慣を養うためのものです。瞑想をすると、ちょっとその不安になったり落ち着かなくなったりするということがあるかもしれませんが、それは大きな問題ではありません。So used to the comfort zone of non-truth tend to get a little edgy when we get closer to the truth. But if this is what you want, you have to get a little bit of this. You have to be prepared. で、私たちはその真実ではないもののところにいるというその快適さに慣れてしまっているので、その真実に近づこうとするとちょっと落ち着かないような気持ちになるかもしれませんが、それは慣れていかなければいけないものです。Okay, again going back to who are we? 自分は誰なのだろうというところに戻りましょう。そして私たちの目的は本物であることです。Okay, let's add in to have a control. コントロールを持つということを加えましょう。We want to be in control. で、私たちはそのコントロールしたいわけですね。We don't want to lose control.
で、コントロールを失いたくはないわけです。そして、他の人たちからコントロールされたくもないわけです。Well, sometimes you do. 有时候，那你想，時にはコントロールされたいかもしれません。You ask the guru to control you. 比方说在密室的密教では请求上师自分の死が自分をコントロールするということもあります。 When you consciously decide to ask someone to control you, actually it is freedom, isn't it? しかし、ご自分が意図して、他の人にコントロールされたい、ということを決断するということは、それは自由なわけです。しかし、この自由主義の世界、今日の世界においてそのようなことはあまり口にしてはいけないわけですね。で、特に私が言うと、何かそのマーケティングの目的で言ってるに違いないというふうに受け取られかねないわけです。しかし、私はそのような種類のマーケティングは私には必要ないわけです。As long as there is an insecurity floating around the world, there's always going to be a guru business. しかし、この世界にこの不安定さというのがある限り、いつでもそのグルの問題というのは起こってくるわけですね。グルの商売というのはあるわけです。で、それはとても多くの利益をもたらすものです。This is another reason why I'm not enlightened. で、それが私が悟りの域に達していない、もう一つの理由です。で、私はその、人々が私の言っていることを録音するのがすごく嫌ですね。レストランであろうと車の中であろうと誰かが私の言っていることを必ず録音しています。で、これ、トイレで用を足しているときに、正面から誰かがあなたを見つめているような、そういう感覚です。で、流れるものも流れ出なくなってしまうわけですね。ですから、そのようなものを見たときに、その流れというのが妨害されます。就被困扰了，就产生了变化。Yeah, someone like Naropa, Telopa, they couldn't care less what you record. ナロパとかテロパのような人たちは誰が何を録音していようとあまり全く気にしなかったでしょう。で、その彼らが気にしなかったことにイライラするということも起こるかもしれません。録音するというのは一つですけども、もう一つは解釈するということですね。で、私はこのように聞いたというやつがすごく行き渡っています。リンポチェはこのように言ったというやつですね。奇妙な言葉です。で、ウゲントッペリンポチェという方がいらっしゃいますけれども、でウゲントッペリンポチェに誰かがゾウサケツェリンポチェはこのように言ったというふうに言ったわけです。何か奇妙なことであれば、まあおそらくゾウサケツェリンポチェはそれを言ったに違いないだろうというふうにウゲントッペリンポチェは言ったそうです。
What was it that I was talking? I'm so 何の話していましたっけ？ scared now. Recording interpretation. Yeah, before that, what was, oh yeah. Like our subject, the authentic presence, is developing that. 我们会讨论一下，探讨一下本物の存在感というものを持つということですね。Losing that authenticity. 失去这种真诚性。で、その本物であることを失うということ。想像力、創造性というのを失うということ、そしてコントロールを失うということは、それらが気の落ち込みということの原因になっているのだろうと思います。Yeah, the depression. I think especially now we lose authenticity, we lose control very fast because of the gadgets. で、私たちはその本物さであるとか、創造性ということをすごいスピードで失いつつあります。それはいろいろな機械が出てきているわけです。出てきているからですね。At least in the past, there's a time to settle, you know. で、過去にはその落ち着く期間というのがありました。By the time you are by the time the Kuala Lumpur dilemma reaches to Singapore, used to take time. で、そのクアラルンプールでの By the time it reached to Singapore, it has already taken some time. ジレンマというのがシンガポールに着くまで、伝わるまでにはいくらかの時間がもう経っていたわけですね。しかし今はシンガポールの不安というのがすぐにニューヨークまで伝わるわけです。で、そのようなことが私たちのストレスであるとか気の落ち込みというのを増大させているわけです。We opt to, because we are also addicted to quick solutions. で、私たちはその早い解決法というのに依存しているわけですね。で、素早い解決法というのを私たちは欲しいわけです。セブンイレブンからお寺でのマインドフルネスのクラスに至るまで、すべては素早く解決してくれる方法ということになるわけです。The very nature of the quick fixing is also full of expectations and assumptions. で、この素早い解決法というのは、そこに流れているのは、その過程なわけです。で、私たちは伝統的な方法、座るということをもう一度やります。Okay, this is a vast, okay, there's many, so we will do a few versions. This time, let's concentrate on, let's be conscious of time. で、いくつかのバージョンがありますけれども、今回は時間に意識を向けるということをやってみましょう。I mean, you can think of clock ticking. 時計の針がこう動いているのを想像して、Not necessarily that, just それだけでなくても、但也并不一定是这样。你就是时间的流逝。時間がなくなっていくところを
時間が変わっていくところ。Time, like nothing is idle. 何も Idle, you know, pause. 何もとどまっているものはないというところを想 Even 像 if す you る。 wish. もし時間が止まるということを願 Just っ be たと conscious し of ても、 this. 時間を止めることはできないわけです。で、そこに意識を向けてみてください。Okay, we will do this few minutes. I don't know how many minutes. Let's see. Just do 5 minutes, I think. 我们就做5分5分钟。間やってみましょう。
I will let you ask some questions, but before that, I want to talk a little bit about consciousness because I want you to also hear some serious stuff. 我会让你質問を受ける前に、意識、コンシャスネスということについて少し話そうと思います。You know, people talk a lot about mindfulness. で、マインドフルネスということについて多くの人がいろんなことを言っています。しかし、誰もマインド、心ということについて話す人はいません。じゃあ、何のフルなのかというふうに私は思ってしまいます。In the Mahayana Sutra, I will try to remember the name of the sutra later. で、ある大乗経典の中に、その経典の名前は後で思い出そうと思いますけれども。It is definitely a Mahayana Sutra. 確かに、大乗の経典です。ブッダが菩薩たちにアドバイスを与えます。で、どのようなものに菩薩はこだわらなければならないかということが言われています。食べ物とか着るものといったことを考えるかもしれませんか。それは幼稚園レベルの話ですね。Something is dhyan, focusing, non-distraction. Ro is rasa in Sanskrit, rasa, juice or a taste of being able to stay in dhyan. That is considered one of the greatest obstacles for the bodhisattvas. Then Buddha have really warned, don't get into that. で、その集中気がそれていない状態のその味わい、その心地に夢中になってしまうということ、それが最も大きな障害であるというふうにブッダは説くわけです。的味道的意思那然后对不起，然后佛陀呢，他是告诫这些菩萨们说，这个呢是他们其中一个最大的散乱物。I'm just mentioning this. For most of us, we haven't even found that taste anyway, so. で、私がこれを言っているのは、私たちの大部分の人たちというのは、その心地よい味わいというのさえ味わったことがないからですね。Mindfulness industry somehow have probably they have noticed this something raw, the taste of the dhyan. They think, oh yeah, this is going to be a good business. で、この瞑想の味わい、味というのをこのマインドフルネスの産業にいる人たちは味わったことがあって、だからそれをやろうと言ったのだと私は思っています。这个味道这个禅的味道，那他们也发现到，他们可以从中呢，就是有很好的生意。Okay, and this is actually not this is not just a story. It's not just some legend, like a story. It's not. これただのお話ではありません。You
earlier when you did, let's say, 5 minutes, 7 minutes, time, for some of you anyway, time kind of, I don't know, maybe that this 5 minutes never seems to end. で、その今日5分とか7分の瞑想をしたときに、この5分というのがいつまでたっても終わらないというふうに感じた方もいらしたかと思います。Especially maybe for the kids. 特に子どもたちはそうでしょう。これいつ終わるんだろうというふうに子どもたちは思っていたに違いないわけです。で、5分というのがすごく長く感じたと思います。で、長い、短いというのは、その知覚の問題なわけですね。それ以外の何者でもありません。That thing that you have 12, 6, 3, 9, this is just somebody made this up and then we are all just believing in it. That's it, nothing else. で、12とか6とか3とか9とかいうのは誰かがでち上げたもので、そこを私たちは信じているわけです。で、それは効果的です。休憩時間が何分であるとか、そういう時には効果的です。特に大勢の人がいる場合にはそうですね。で、数年前私はブータンの非常に僻地の村にいました。で、腕時計その時持っていなかったわけです。で、いつもスマホを使っていたので、腕時計持っていなかったわけですね。で、14日後には、もうそのチャージするための電気もなくなってしまったわけです。で、時間が分からなくなってしまったんですね。Bring lunch 11:30, something like that. You understand? で、私は私のお付きの人に11時半にランチ持ってきてくださいみたいなことを言いました。Nobody has time, but somehow it works still. で、誰も時計を持っていなかったわけですけれども、でもそれでもなんとかそれが機能していたわけです。So you have experience. 5 minutes goes long time. で、私が言いたかったことは、その5分がすごく長く感じるというような体験をしたことを皆さんあると思いますね。これは体験に基づいたものです。何かこう作り上げているわけではありません。Now, it is, those who meditate on shamatha, not vipassana, okay, especially shamatha. シャマタの瞑想をした人、ビパサナではなく、シャマタの瞑想をした人は、で、そのシャマタの瞑想に長けてくるわけですね。で、この時間とか空間とかいうことに対する感覚というのがこう崩れていくわけです。Within their one time of breathing in and out, the 1,000 Buddhas have come and gone. で、その1回の呼吸、息を吸って吐く間に、1000のブッダが来て去っていくわけです。Because you are missing, you might as well go, you might as well be so neurotic and frantic and like crazy and then bump into Buddha. Much, much better than you sitting there. 3 countless eons, Buddha's gone, come, still don't know. で、それがそのブッダがそこに行かないようにというふうに警告をしたことそのものなわけです。神经质啊，还是焦躁啊，做各种各样的东西，这远远比你坐在那里一呼一吸之间，连1000尊佛来和走了你都不知道。So next time you go to mindfulness course in Four Seasons Hotel, think twice.
で、下次你去次、上那个四季酒フォー店シーズンズホテルのマインドフルネスのコースに行 I こうと doubt it, する but と they き may には、 end up making you miss 1,000 Buddhas. で、その2回よくよく考えた方がいいですね。丧失了错过1000尊佛。Yes, I was going to talk about, consciousness. This is really important. 我で、この要コンシャスネス、意識ということについて話をしているところでした。This is very much part of it. Okay. で、これがその一部です。Consciousness, mind, you have. で、意識、心というのは皆さんにあります。明らかにそうです。You may not have mindfulness, but you have mind. マインドフルネスはないかもしれませんが、マインド、心はありますね、皆さんに。 If you don't have mind, how do you do mindfulness? 心がなかったら、マインドフルネスどうやってやったらいいでしょう。 For sure. 皆さんに心はあります。I would rather, almost like today, if you are asking me, I would rather you pay more attention and time and energy on mind than mindfulness. I almost want to say this. 皆さんにはマインドフルネスよりもマインド、心の方に時間とエネルギーと皆さんの注意を注いでほしいと思います。Saraha said, Rinchen Nondis Samla Chatsalo, Saraha, the great Mahasiddha said, to this mind, like a jewel, wishful feeling, I pay homage. So precious also, mind. で、大成就者であるサラハというのは、その心というのは宝であり、そこにひれ伏しますというふうに言いました。敬意を表しますと言いました。And by the way, just a side note. These days, people also do begin to talk about things like neuroscience and science and mind. But a big problem is people who try to understand mind, but using the matter as a tool, that's like, what are they doing? で、今日その神経科学とか科学と心というようなことがよく議論されます。けれども、それらの人たちがもし心というのをただの道具としてしか捉えていないとしたら、それはどんな意味を持つのだろうというふうに思っています。Talk about Apple using banana as a tool. リンゴのことを話すのに、バナナを道具として使うことはできません。しかし、material, things that are, and talk about mind, just won't work. しかし、それが彼らがやっていることです。彼らは脳とか物質というものを使って、肉体的なものから心というものを議論しようとしているわけです。しかし、それは議論するのが難しい話題だということも理解できます。心ということについて話そうとすると、ブッダでさえも2回矛盾したことを言いました。Twice contradiction and 3 will of the Dharma. 2回の矛盾と3回仏法を説いたわけですね。As I said, remember, he was really brilliant in making things accessible. で彼、ブッダは人々に分かりやすいように話を説くという点において非常に素晴らしい人でした。So, in the first, he said, he asserted that there is a mind. 最初に彼が言ったのは心があるということです。In that section, he talked about, how good karma, bad karma, ethic, all of that.
で、その中で彼は良いカルマ、悪いカルマ、倫理というようなことについて話しました。I mean, ethic. If there is no mind, what's the point of ethic? 如果没有心心が的话なかったら倫理について話す意味はありません。Then he contradicted by saying there is no mind. 然后他又そして次に彼は矛盾したことを言います。心はないと言います。他就在这个时候就讲それはそのプラジュナパラミーターのことを話したときにそう言ったわけです。说没有所谓的心。 But then he immediately contradicted again. 但是他又馬そし上てさらに彼は矛盾したことを言ったわけです。There is a luminous. 他說光があると言ったわけです。 That's where he taught things like Tathagata Karma. 他这时で、候就そこで教彼は如来像について説きました。 It's also difficult. It's very difficult 所以也是很困難ですからとても難しい主題なわけです。 to talk about mindfulness. 所以 I mean, to talk about mind. そして The listener, when you have a discussion about mind, the listener need 心に to ついて話すと聞いている人は it's very empirical. 这个体験に基づいた話になるわけです。些东西，然后这个是很实证性的研究。 So it's a bit like somebody who wants to drive to Kuala Lumpur. 例えばクアラルンプールまで車を運転していきたいという人がいたとします。 And this person reached Johor Bahru. 然后这个人到で、卢ジョー浮，バールにその人 And then he was, 着いたとします。 I smell nasi lemak. 然后他说我ナスリマッ看见我クの匂いがするというふうに言います。 Kind of different from Singapore. 跟新加で、坡それはシンガポールとは違う匂いだと。 You can talk about Kuala Lumpur much better than someone who hasn't even started from Singapore. You understand? で、その時にはまだシンガポールを出発していない人よりもクアラルンプールについてより多くを語ることができるでしょう。よりよく語ることができるでしょう。 Challenging. 他是有点しかしまだ難しいところもありま And す。そして、 talking about mind, you see, this is the problem. Okay. マインド、心について語るという時の問題点というのは Having、an access to the mind. 心にアクセスするということです。那要讨论心呢，这就是问题。你为了要能够接触到你的心呢， I already told you, remember? You can't use the matter as a tool to access to the mind. Remember? 我已经告诉你了，我们不で能够用物質去通往。違う道具を使ってそのことに、アクセスすることはできないというふうに言いました。 We are already doing it. Like I'm talking. しかしそれ私たちはもうすでにやっているわけです。私は喋ってここでお話をしています。 Talking. Not the best way to access the mind. で、話をするということは心にアクセスするための最良の方法ではありません。 You are using language. で、話すときには言語を使っています。 But it's the best what we got between you and me. しかし、私とあなたの間ではこれが一番良い方法なわけです。経典を読むと、 Okay, so talking is one, and then the other one is logic. いいでしょう。話すということは一つです。もう一つは論理です。方法就是讲话，另外一个就是用逻辑。 Sort of empirical, experimental logic. 用一点实その経験に基づいた論理ですね。逻辑。 Like, I must have mind. そこか I'm ら not like this あ chair. 私には心があるらしい。私はこの椅子とは違うというふうに思うわけです。 That's also not the best tool, though, to access to the mind. Language is not a good tool. But, logic is not a good tool. But it's okay. It's
we have to settle with, we have to do with it. で、そのような論理というのも心にアクセスする最良の方法ではありません。言語も最良ではない、論理も最良ではありませんけれども、まあまあいいでしょうというものですね。Buddhist traditions such as Theravada or Mahayana, they will say, yeah, use logic. 上座部仏教や大乗仏教の教えでは論理を使って、使いましょうというふうに言います。They will use, yeah, also language, they will say. そして言語も使いましょうというふうに言います。Now, when you reach to Tantrayana, 密教になると、they will, okay, so let's say language, logic, and example. そして、Theravada and Mahayana tradition emphasizes more on logic, okay? Tantrayana says, maybe example is better. 上座部仏教や大乗では、言語や論理を使いましょうというふうになりますけれども、密教ではこの実践を使うというのがおそらくより良いだろうというふうに言います。So, symbolism you will find a lot. ですからシンボリズムというのを多く用います。で、その密教というのはそれに長けています。そして非常に広いです。But one thing that immediately you can sort of almost like a face-to-face. 一つできることは個人的に一対一でcognizance is doing the dhyana. 但是你有一个方法，你几乎可以面对面的去体验你的意識の体験をするということは、そのディアーナを実践するということです。We call it Luwen Sem, you know, so to develop the dhyana, meaning not to be distracted. ディアーナを養うということは、心が散逸しないこと。We retreat, we isolate ourselves. で、私たちはその一人になるわけです。他のものから他のものを避けて、時には山に入ったりします。Depending on where you are, what kind of, how matured you are, all, you know, so it's not, there's no standardization. それはどこにいるか、どれぐらいの行を積んだかということにもよりますから、標準化することはできませんけれども。There's a different suggestion of isolating yourself from things, like isolate yourself from the family, isolate yourself from the city, you know, close the door, you know, don't communicate with others. いろいろな種類の隔離するということがあります。家族から離れる、町の生活から、都市の生活から離れるなど、いろいろあります。あるいは話さないという誓いを立てるとかですね。But there's one retreat you can do instantly anywhere you like, and that's what I'm suggesting. で、皆さんにすぐにできるリトリートというのがあります。So let's say you are waiting for your friend in Paragon, is it? Or Ion? Okay.
比方说你パラゴ在ンあるいはアイオンで人と待ち合わせてる、友達と待ち合わせてるとしましょ Your friend is maybe 5 minutes late. 朋う。友可能迟到で、その友人が5分遅れてきたとします。啊，现在你有3分钟。If you think that you need to sit somewhere, then you can, but you don't have to. 如果你认为你需も要し座りたいと思ったら、それ座ってもいいですけれども、別に座る必要もありません。Now, the purpose is to be face to face with the consciousness. で、その自分の意識と向き合うわけです。How to do that? So you are sitting on a chair in the basement of Ion. で、そのやり方というのは、アイオンの地下街で、地下の階で、椅子に座ります。Better not sit like this because the security people will think で、 you こんな need 風 a に座ら medical ない attention. 方がいいと思います。セキュリティの人たちが何かお医者さんに病院にいた方がいいんじゃないかと思うかもしれないからです。このように座った方がいいでしょう。あるいは、WhatsApp を見ながらでもいいと思います。TikTok, whatever. TikTok でもいいです。And for 3 minutes, you 3 can 分間、just for 3 minutes, you can whatever thought arise, just be conscious of that. 3分間、どんな考えが浮かんできたとしても、それを意識することです。Try not to get engaged. Do not follow the thoughts. Just be aware of that. その考えを追いかけていったり、その考えに絡んだりしないで、ただその考えを見ていてください。で、それはとても良いリトリートです。Okay, let's do that, and then I will let you ask question. では、それをしましょう。その後、質問を受けます。No need to sit straight. 背筋を伸ばして座る必要はありません。
Okay. I think I did okay this time. 我觉得这次我做的还可以。うまく I will tell you できたと思い how ます。 this will help you. で、これ皆さんの役に立つと思いますので言いますけれ Not ど too も。 bad, I thought. Myself, で、 I'm talking about. 私がこの3分間、まあまあよくできたと思います。As soon as we started, 始めてすぐに、I saw Min Xiang laughing at me. ミンさんが私のことを笑っているのを見ました。 My mind was thinking, now what is he thinking? で、彼何を考えているんだろうというふうに思いました。 I was aware of what I'm thinking. で、私は自分が考えていることを分かっていました。 And then immediately after that, I thought, oh, did I put the timer to 3 minutes or maybe 1 hour, 3 minutes? I checked. で、その後、自分がタイマーを3分かけただろうか、1時間と3分かけただろうかというふうに思って、そしてチェックをしました。で、そのことを私は分かっていました。意識していました。で、その後、メッセージの通知がありました。で、明日のフライトについてですけれども。entangled and obsessed with that. 30秒間ほどその通知を見て、その中に入り込んでしまいました。But then again, I came back to, oh yeah, I'm obsessed with this at the moment. で、それに夢中になってしまってるなというふうに、その30秒後に気がついて、戻ってきました。そのようなことですね。これとても大事です。It doesn't look holy, nothing exotic, but this is so important. 聖なるものにも見えませんし、エキゾチックでもありませんけれども、これはとてもとても大事です。Samadhi Raja Sutra, where Buddha said, those who does that, they are prostrating to me. サマディラージャスートラの中で、ブッダはこれをやった人は私に、五体登場していることになるというふうに言いました。で、これをやっている人は、お花やお香やいろんなものをオファーしているのだというふうに言いました。で、それをやっている人はこの3世界を征服しようとしているのだというふうに言いました。で、それは本当のことです。なぜならその3世界というのは皆さんの手のひらにあるからです。で、これをやっている人は悪魔、マーラを打ち壊そうと、打ち壊す原因を作っているのだというふうに、言いました。Okay, there's not much time left, maybe a few minutes. I will let you ask 1 or 2 questions, but don't worry, I'm going to do more the question and answer after lunch, because so that rest of you can just sleep. で、昼食休憩の前にはあまり時間がありませんので、1つか2つの質問をお受けしますけれども、ランチの休憩の後に、皆さんからたくさんの質問を受けようと思います。で、そうすると質問していない人は寝ていることができますから。In meantime, there is one question from the audience. How can one be at peace with the vagueness when I meditate on who am I? It feels like an empty space and there is nothing to rely on even though we are taught to rely on the 3 jewels. The question is from Ellie. 那个问题是呢，我们要怎样能够面对その瞑想をしているときに、何を頼りとしたら良いのでしょうか。三歩、仏法僧、三歩に頼ることはできるでしょうか。Strictly within this context, I will let you have this. I think it's good to carry on. で、この文脈ではそのようにやっていたらいいと思います。
keep on doing it. 继续做。で、それを続けてください。 Then reach to Okay, at the moment, the fear of no one to rely upon, right? 誰も頼りにする者がいないという恐れが今あるのだと思います。 Just be conscious of that also. で、そこを意識してください。 If you are looking for, if you think you are, okay, if you think, this is not good, that's a judgment. これは良くないというふうに思ってしまったら、それは価値判断をしていることになってしまいます。 Someone to rely upon, including the three jewels. You are busy, you are occupied. で、三歩を含む何か頼りにするものを探しているということ、そこで、あなたは忙しくなってしまっています。 Actually, when you are facing the simplicity of this experience, you are already surrendering to the Dharma, and therefore Buddha, and therefore the Sangha. で、そのシンプリシティ、このものを見るというシンプルなところに身を任せているということは、もうすでにその時点で三方に身を委ねているということになります。You know, this is why Buddhist shamatha and vipassana should really take you out of comfort zone. That's why I'm questioning mindfulness. Are we building comfort zone, or are we being led out of comfort zone? で、この仏教のシャマタとビパッサナというのは、私たちが今まで快適だと思っているゾーンから私たちを抜け出させるためのものです。ですから、このマインドフルネスというのに私が疑問を呈しているのは、このマインドフルネスというのは、そのコンフォートゾーン、快適なところから私たちを抜け出させるための手段であるかどうかというところを疑問に思っているからです。皆さんの時間とエネルギーを使って、ぜひこのシャマタ・ビパッサナをやってみてください。I've witnessed people who have, fatal problem, dying, all that. And just because they had an experience of going, like this kind of samadhi, dhyana, it is doing wonders in their, the journey. で、この数日間の間に、死に至るような問題を抱えている人たちに会いましたけれども、このシャマタとビパッサナをすることによって、心がさまようというところから抜けているように思います。When you are in that for 3 minutes, そのところに3分間いると、you understand a little bit about you go closer to timelessness. その時間がないというところに近づいていくと思います。If the time is timelessness, what is the fear of death? で、その時間がないというところに近づくならば、その死ということは問題ではなくなってくるわけです。死は終わりであるというその考え方から自由になるわけですね。うまく表現できませんけれども、やってみるとおそらく皆さん理解できると思います。Okay, have lunch. いいでしょう。Yeah. 昼食休憩にしましょう。Okay, we have to sit here because Jingrui has a lot of things to say. Please sit down.
人類さんが何かアナウンスがあるようですので、座ってください。Blessing and guidance. We have, of course, a Blue Lion preschool, but we also have a Blue Lion Dharma Fun Club, which is a Sunday Dharma class for children between 3 years old to 12 years old. It's fun, it's experiential, it's drama education, it's drama Dharma club. So please, if you know of children if you have children, if you have friends with children, please sign up your interest at the Blue Lion table. We need to know numbers to see whether we are able to start new classes next year. Yeah, bring your kids to transform from Dramakaya to Dhammakaya. 很快的，我们有一个从3岁到12岁的周日班，是用戏剧教育和经验体验式的。所以，如果你有孩子，还是有认识人有孩子在3对12岁之间，请到我们小兰师的柜台写下你们的联络资料。我们要看，如果有足够的兴趣，我们明年会再开新班。谢谢大家。然后等一下，如果你们要慢慢走出去吃，你们也可以看一下，我们会播放一个简短的低成本的关于佛学班的视频。We have a low budget video on the Dharma Fun Club if you are interested, playing right after this. Please pardon, it's very low budget. Thank you. To sing with me, Om Mara Pachanadi, Biyaya Manjushri, Om Mara Pachanadi, sing 108 with me. D 艺术教育的过程中学了很多，然后从理性的看这个教育的发展过程中，你会发现，哦，它原来就是无意中我们触及到了一个整个的体验式教育的过程。然后我们也慢慢开始就是在实践的过程中也感受到了，就比如说剧场教育，就是我们开始达成了一个共识，在剧场里的教育，那个共识就是真正的学习是自己的体悟，它跟传授没有关系啊，所以我觉得这个是做戏剧教育或者做我们也可以说把戏剧这个词拿掉，它是一个方法，它是用体验的方式让孩子自己去建立体悟的过程，然后让他自己重新构建自己的一个建构起来的一个知识体系的过程，这是很重要的。就是它不是标准答案的传递过程，它是一个每一个人体悟、每个人生命中前行过程中的一个过程，就是它需要一对一的个体的体验的一种方法。Not hardcore drilling, rote memorization. I don't think it works unless you are very interested in it. It's a very fun way to engage. It's a very fun way to interact. Playing is a fun way to be human. If any child has like a rich inner life, a lot of creativity, and everything can appear very fun. Like Milton, the mind can make heaven of hell and hell of heaven. 我觉得，就是说它并不像一般的儿童佛学班这样，就是说会把很多的游戏的元素啦，一些比较
小孩子比较懂，比较能够理解和接受的方式，去把那个佛法给教导给他们，就是说不像是一板一眼的教法，应该是说就是会比较活泼、比较生动的方法，去把佛法给灌输给那个小朋友们，觉得这是不一样。OK， 所以我个人觉得就是小兰师欢乐佛学班其实采用生动有趣的教学方式。那么从中呢，其实小朋友能够深入的去思考如何把佛法运用和实践在他们的那个。各位家长分享的是，其实小兰师佛学班就是可以让小朋友不只是在课堂上学到知识，那么因为老师们都有抽时间准备一些资料，让小朋友带回家和与家长一起参与一些讨论，所以这样其实可以加强他们对那个佛法的理解和运用。So I think one of the most meaningful differences that I've seen from the students since joining the LDFC is actually that they build a close affinity with the Buddha and Buddhism. So we have children as young as 3 loving to sing the Tisarana song. And as they learn Buddhist concepts through drama and play, I really see students, wanting to learn more about important concepts like mindfulness and interdependence because it's fun, right, in the LDFC. And I think this affinity really helps to set them up to learn more about how to build better relationships with themselves, with their parents, with their friends, and with the people and beings around them. 开导，打开，就是他可以获得是一个永远开导的信息，或者是永远打开，就打开二字，就一切都是打开。他永远不会低头，永远不会给自己往下概念。因为那个可能是阻止我们前行的最大的障碍，所以我觉得他获得打开的状态是最棒的契机。If there is something I would want to share with my child and my nieces and nephews and all little children, I really like children. I think they're really fun. To be creative and to find a rich inner life. 因为在课堂上所学到的内容，让他就是有办法可以做一些连接，然后他也是可以，我觉得这样其实对他来说是一个很好的成长过程。就是说这几个月来都看得到他比较能够参与。就之前呢，就是都一直坐在后面呢，就是完全不参与的。不过我就看到老师们都很有耐心的，就是让他有兴趣的加入。And tomorrow, after class, 3:30 onwards, there is a half an hour taster sessions. Anyone who wants to bring yourself or your children to experience what are some of these Dharma drama games. 明天3点半，课程结束后3点半在这里有一个简短的给你体验课。如果你们要来体验一下这佛法游戏怎么玩，要谢谢大家，请多多的鼓励大家的孩子们参加，谢谢。Dear all, lunch is provided outside the hall, so we'll wait for Rinpoche to proceed to his lunch menu first, and then later you just prepare your lunch coupon, which is on your wristband, to queue up at the registration counter, and we encourage all of you to collect your food by 1 p.m. because our lunch, next session after lunch will be commencing at 1:30. 我们为各位提供的午餐已经在大厅外准备好了，你只需要用你手上的餐券，然后去门口的登记处排队领取食物。
我们的志愿者会协助您领取食物。用餐后呢，请帮助我们清理食物残渣，并将便当盒扔在场外的黑色垃圾袋里。我们的下一场活动将在下午的1点30分开始，请在活动开始前10分钟入座，谢谢，请大家用餐愉快。